Samositra tangnai robai chopro jauka nok ho gerija onite debrmani besai patika telemura bakhasebe khobjak mungia kami thana champalai amchayo cha salni phungo bujangnai mung Rakesh Debroma rangkrini bai tawok belai sak derawai nogon klaija thangnai tal chal suku saka bolongni mayung kuthang bai chopro jage tongman nok subai khrubai rejaka bukok onite Debroma ajorabo mungia kami block chairman Sunil Debrmani chuba chubai champalai amchaya tongma malmata hamkrai habonogo onite tai Rakesh no inu khungno tonani thaire jaka rangni bial bai tongna nok tangside manjaya haponi bakhakti bo wari bai shani buru jagliya cha sal phungo phekjane mani chawi kisa themrang borok Rakesh no thangai bu togo chopre kabla kha ta yak arirai bu mabai bukung tilogo thiro akro yori rekha bujangmani yagulo malmata hamkrai nok ni nokhlawo klai tongman nukha amtren lokoro tai amtren loko tai nukhune borone chuba chubai mungia kami primary health center tlangai thangka phia belai sak arilai bujangmani bagai jibi hospital refer khlai hojaka kok ongkha sak najinani bagai Rakesh ni thani rang korei teise abo bujangmani police case sekang thano mamla khladi hne jibi hospital ni bakhakti sajaka haine bai sekang mungia kami thano mamla khane bagai ma phakai bihi onite Debroma yang kaham saknai mongkrini bai Rakesh sakte bu derek derek koktoma manai koktoma thumano kare srangchati kokbro koktoma chinene timi bakhakti marung khobi kisa chamunumurok chubajaka ashalo Rakesh Debroma bujagmano tei tei mungia kami thano mamla khlaimano tei bhi onite Debroma thungbo brawi media ni biskang khuk khenka mayung nok subai jagai tonglai jaman office hangka tike bibot kha tonglai than je no hu kore tai che boron jaro phayan bosane bui klang khala khlaye bukung te thi phare bui klang hangka angi hi o chhatri sa phaja kata chanan hne phaimani srang chati chai ma lai ka no hatirong ro hala ja khaborok kharok jagai tai iko borok je rahmani nangman ja khata nin bosai bosu jor tei sak dukuma kha an bosai dukuma man ke kun chana hawang kore ke ekdom thimang che phai jong bulbul Mia jibi talangma bo jibi bo narak jaya thana o chin koring khaji hinjago thana sekang sadi hinjago thana sekang saya sa jongmoru dinai mia hin sajago gang thana hin khaja kata yang ota so hati ra hana sa eko soite sato rongni ro hokona aro pai hoka joto no mai khoro pai hoba kya gai agi bo je nang ta kok samane mayung nok subai jago nei bufur nok subai jago na ba ek bosor kai tongkha এক বছর কাই থাকা এক বছর কাই তখন তারপর আনো কোন সরকার ইয়াখো নং সাবো নক তংসা আং তাবো তু কই পশু ডাক্তার খাইনে নি নক তংজাও আর নানো অফিস দা নক অফিস খাইমান জাগাও ব্লক চেয়ারম্যান চিন ছার থাঙ্গা আনো তনরি খাং আর তংজাও খতা তাক সাক জরদি তং ফাং ব্লক চেয়ারম্যান বুং তামা ব্লক চেয়ারম্যান বুং কা সুনিল দেবরমা বনন অফিস তনি দেব ব থাঙ্গै তনই রেয়ো তং দিহিনে নক খাইমানে খনা নক রিনাই হিনে নে ইক সাওই বিসাকারি তনিখা তাকবা এক বছর তংতা অফিস তো মানে অফিস দগা কা খালায়ে আনবো সাইনো থাং বই রেখা হামলা খায়ে পুনাই রং সিসিনি হে আংখাই নখাই সিনোয়া এমনে খাই বুম খামায়া জরাই মুঙ্গ বলা তাক জরাই রং পলটি বলা কাসা আং সিনো সুমায়া তা কেস কা খাইয়া কেস খাইমান নিনো ইকো আং থাঙ্গ বুম রক সাইবে কে আং কা বরক সারিগো ফায়ে তাই সাইন করিং খাইবেনা কক nin buং ha an buং khan ta Debroma nin bosai mung an bu sai mung ka portes Debroma nin bosar to an bu sa to ma sa sala chi kon te si ko du bosar ni mungia kami amchayo phekjane mani chalai mani belai akharja yang police ni samuno teibo sumung asai tango kephek mani chanari rong yak tei amchayo mungsai mungsa pati tongo tabuk opati manoti police busuk jorotei themra no romui mano abro nujangnai